Muy bien, buenas tardes a todos los que están ahí presentes y a los que me estén viendo por otros medios. Dzień dobry mówi wszystkim. Bardzo się cieszę, że może z wami być tutaj obecny. W Polsce po południu, u niego jest 9 rano, także cieszę się, że może się z nami połączyć. Los felicito por haber acogido esta idea del Papa Francisco de servir a toda la corriente de gracia y crear Caris en Polonia. Bardzo się cieszę i gratuluję nam wszystkim, że podjęliśmy tę ideę papieża Franciszka, żeby zorganizować wszystkie ruchy charyzmatyczne wokół Charis, tak jak papież Franciszek nam zaleca. También felicito a todos los que están terminando el curso de formación de servidores. Także gratuluję wam wszystkim, którzy kończycie ten kurs formacyjny. El desafío que tiene la renovación carismática en el mundo es tan grande que la formación es vital para que podamos ser eficaces en el anuncio del Evangelio. Problemy, przed jakimi staje Charis i cały ruch charyzmatyczny jest tak poważny w całym świecie, że musimy naprawdę wziąć na siebie cały ciężar formacyjny i podjąć go z całą powagą. Porque además las cosas que se ven en la renovación carismática son inéditas. La gente se acerca a los grupos de la renovación con problemas emocionales. Problemy, z którymi może się spotkać ruch charyzmatyczny wtedy, kiedy bierzemy go poważnie, to są te związane z naszymi emocjami, z tym, co czujemy. Profundas búsquedas espirituales. To mogą być także problemy duchowe. En la exploración de los carismas se ven cosas extraordinarias. Ponieważ wtedy, kiedy widzimy, jak przedstawiają się charyzmaty, widzimy to w sposób nadzwyczajny, widzi się rzeczy, których nie rozumiemy do końca. Son cosas que solo se ven en la renovación carismática. To tylko widzi się wtedy, dobrze się rozumie, jeżeli ma się rozeznanie charyzmatyczne. Por eso la preparación de la renovación carismática debe ser especial y dedicada a estos temas para la vida carismática interna. Wobec tego przy wszystkich ruchach charyzmatycznych, przy rozwoju czy przy ruchów charyzmatycznych ta formacja musi być bardzo wrażliwa, czuła, delikatna i dokładna. Las cosas que se ven en la renovación carismática no suelen verse, por ejemplo, en la Legión de María o en los neocatecumenales. Te rzeczy, które wychodzą w odnowie charyzmatycznej, ich nie zobaczymy w innych ruchach kościelnych, tych dedykowanych Matce Bożej albo neokatechumenatowi. Por eso algunos párrocos se sienten más tranquilos con esos movimientos que a veces con la renovación carismática. Niektórzy mają problemy wobec tego z odnową charyzmatyczną. Son más previsibles. Jednak te są bardziej przewidywalne. Nosotros somos imprevisibles porque estamos suscitados por el Espíritu Santo. Wszyscy, którzy uczestniczą w odnowie charyzmatycznej, są mniej przewidywalni, ponieważ są poddani działaniu Ducha Świętego. Así que felicitaciones a los que están terminando el programa de formación de servidores. Dlatego naprawdę wszystkim wam gratuluję, że wzięliście na siebie ten ciężar formacyjny i którzy kończycie ten kurs formacyjny. Quería dedicar unos minutos ahora a hablar del contexto del mundo en el que estamos inmersos. Chciałbym teraz kilka minut zadedykować temu, żeby pokazać kontekst światowy, w jakim jesteśmy. Porque el Espíritu Santo no nos fue dado para que la renovación carismática se sirva a sí mismo. Ponieważ ruch charyzmatyczny został nam dany po to, żeby służył światu, temu, co się dzieje w świecie. Porque Caris no fue creado para que nos organicemos mejor. Charis zostało zorganizowane właśnie po to, żeby wszystkie ruchy charyzmatyczne były skoordynowane, lepiej współpracowały. Sino para que seamos capaces o más capaces de salir al exterior de las iglesias. Żebyśmy coraz bardziej byli świadomi wyjścia z Kościoła, konieczności wyjścia z Kościoła z misją. Para dirigirnos hacia el mundo. Tak, żeby się skierować do świata.
Cuando Jesús estaba por ascender al cielo, le dijo a los apóstoles: les voy a mandar una fuerza que viene de lo alto. Kiedy Pan Jezus miał wstąpić do nieba, mówił, że nam ześle siłę z nieba, moc z nieba. No lo dijo para que se quedasen tranquilos los discípulos. Nie powiedział uczniom, żeby siedzieli sobie spokojnie. No lo dijo para que Jesús pueda seguir su camino tranquilo hacia el Padre. Nie mógł i tego nie powiedzieć, żeby odejść spokojnie do Ojca. Esta promesa que él hace la dio porque sabía que era necesario para que después hagan lo que él les pidió, que era vayan por todo el mundo. Jezus był świadom, że musi im zesłać tę moc z nieba, żeby byli później zdolni, mogli wyjść do świata i zrealizować misję, którą im zlecił. La renovación carismática fue suscitada por el Espíritu Santo para que a partir de mi cambio personal salgamos al mundo. Odnowa w Duchu Świętym została dana przez Ducha Świętego także, żebyśmy mogli, ci, którzy w niej uczestniczymy, wyjść do świata. ¿Cómo está el mundo ese a donde tenemos que salir hoy? Jaki jest ten świat, do którego idziemy? Vean las guerras religiosas. Popatrzmy na wojny religijne. Vean los millones y millones de personas, muchos de ellos jóvenes, que han perdido el sentido de la existencia. Popatrzmy na miliony młodych ludzi, którzy zgubili sens El życia. sentido de la vida. Sens życia. Vean, por ejemplo, los actos de terrorismo llevados a cabo por muchos jóvenes, por ejemplo, los atentados suicidas, terroristas. Popatrzmy na różnego rodzaju zamachy, które są dokonywane przez ludzi młodych, przez także tych samobójców. Jóvenes que deciden inmolar, entregar su propia vida por un segundo de darle sentido a sus vidas y que al día siguiente su nombre esté en el diario. Jest dużo młodych ludzi, którzy dokonują samobójstwa po to, żeby następnego dnia ich nazwisko pojawiło się w gazetach. Vean qué desesperación hay por darle sentido a la vida. Zobaczcie, jak ludzie są zdesperowani, żeby nadać jakiś sens swojemu życiu. Pero también tiene otras amenazas el mundo sobre sí. Por ejemplo, los desequilibrios ambientales. El Papa se encargó de mencionar. Są inne jeszcze zagrożenia dla świata, jak na przykład nierównowaga biologiczna, ekologiczna. Desequilibrios que van a provocar más desplazamientos poblacionales. Także te wszystkie nierówności, które są w świecie, które powodują migrację w świecie. Inmigrantes. Problem imigrantów, migracji. Y esto hará surgir o está haciendo surgir nacionalismos y etnonacionalismos, el nacionalismo racial. I to powoduje, że pojawiają się nacjonalizmy, rasizmy, przeciwności między rasami, między narodami wojny. Otra amenaza que tiene el mundo es que el poder cada vez se concentra en menos manos. El dinero, la comunicación, los bienes. Inny problem to jest taki, że władza jest skupiona w nielicznych rękach, pieniądze czy władza polityczna w nielicznych ludziach, którzy chcą rządzić. Otra amenaza son la velocidad de los cambios tecnológicos. Drugim zagrożeniem jest szybkość zmian technologicznych. Los cambios tecnológicos son tan veloces que los menos veloces no hacen a tiempo a acoplarse y a integrarse a esta nueva economía, a esta nueva sociedad. Postęp technologiczny jest tak szybki, że coraz więcej ludzi nie jest w stanie nadążyć za tym, co się dzieje. Y entonces esto produce una cantidad enorme de personas descartadas que no son necesarias para la economía del mundo. I to powoduje, że te osoby, które nie nadążają, stają się marginalne, zostają na marginesie, nikt na nich nie zwraca już uwagi. Cuando hace ciento y pico de años apareció el automóvil, Jak hasta ponad 100 lat pojawił się ese samochód, momento do tego momentu, kiedy pojawił się samochód,
Hasta ese momento las mercaderías eran llevadas en carretas con un caballo. Do tego czasu wszystko było wożone na wozach, na końskich zaprzęgach. Cuando aparece el camión, Jak się pojawiły el ciężarówki, chofer de la carreta, él o su hijo, se convirtió en chofer de camión. wtedy kiedy pojawiły się ciężarówki, to syn tych, co jeździł wcześniej koniem, został kierowcą ciężarówki. En una generación se adaptó al cambio tecnológico. Tamte pokolenie się zaadoptowało do takiej zmiany. Los que no se adaptaron al cambio tecnológico fueron los caballos. Tylko konie się nie zastosowały do tej nowej technologii, do postępu technologicznego. ¿Y saben qué pasó con los caballos en esa época? I co się stało z końmi z tamtego czasu? Aumentó el consumo de carne de caballo en todo el mundo. Zwiększyło się zapotrzebowanie na spożywanie mięsa z koni. Fueron descartados. Zapomniano o No koniach tenían zupełnie. utilidad. Nie były do niczego potrzebne. Tenemos este mismo riesgo entre las personas de este mundo, que muchos queden descartados. Y el Papa Francisco marca continuamente esta situación. Użył tego porównania, żeby pokazać, że tak samo osoby, które zostaną na marginesie, będą odrzucone w społeczeństwie, które tak szybko się rozwija. Una última amenaza de las muchas que hay es la manipulación genética y biológica. Kolejnym zagrożeniem są różnego rodzaju inżynierie genetyczne. Esto que es un avance, como muchas de las amenazas que nombramos, implica también un riesgo. To zakłada także różnego rodzaju zagrożenia dla społeczeństwa. No tenemos muy claro cómo termina esto, porque los avances tecnológicos van a una velocidad y los avances éticos van a una velocidad más baja. Nie wiemy, gdzie to się skończy, ponieważ ten rozwój technologiczny jest tak szybki, że rozwój etyczny za nim nie nadąża. Así que este es el mundo a donde tenemos que ir a anunciar el Evangelio. Do tego świata El musimy mundo iść. amenazado. Ten świat zagrożony musi przyjąć nas, żeby mu głosić Ewangelię. Do tego świata idziemy. Veo para estas amenazas dos limitaciones. Una es la naturaleza. Widzę dwa ograniczenia dla tych zagrożeń, dla tego rozwoju. Pierwszy to jest natura Por ludzka. ejemplo, si yo contamino el río todos los días, Na przykład, jeżeli ja zatruwam każdego dnia rzekę, un día el río no me va a dar más de tomar agua, no me va a dar más de beber. i pojawi się jakiś dzień wobec tego, w którym nie będę mógł się tej wody napić. Esto es una limitación natural. To jest właśnie to ograniczenie naturalne, które może się pojawić, z natury pochodzące. Pero también hay otra limitación, que son los valores. Drugim ograniczeniem, które może nam pomóc, to są walory, to są wartości. Cuando una persona con valores dice, yo no miento, cuando una persona con valores dice, no a la corrupción, cuando una persona dice no al descarte de la vida, Jeżeli ktoś ma w sobie takie wartości, że mówi nie kłamie, nie idę do korupcji, nie zajmuję się z rzeczami złymi, esta es una limitación to jest a estas amenazas del mundo. to jest to ograniczenie, które może pojawić się, żeby ograniczyć ten dziwny rozwój i te zagrożenia. Porque estas personas dicen por acá no. Bo te osoby stawiają granice, te osoby, które mają w sobie wartości, prezentują jakieś wartości. Todo esto que les estoy contando es para decirles que Francisco, el Papa Francisco, es muy consciente de esta situación en el mundo. Ya hace muchos años que lo viene diciendo. To wam powiedziałem, żebyście byli świadomi, że papież Franciszek jest bardzo przekonany o tym, co się w świecie dzieje i wie, co się dzieje. Y es tan consciente como de algún modo lo somos nosotros también, que sabemos que el problema es muy grande. Papież jest świadom tego wszystkiego i wie, że jest to bardzo poważne Y que requiere soluciones extraordinarias. i że wymaga to rozwiązań bardzo poważnych, najpoważniejszych. Que requiere la acción del Espíritu Santo. I dlatego wymaga działania Ducha Świętego. Por eso se la pasa
diciendo el Papa Francisco sobre esta necesidad del Espíritu Santo en la Iglesia y en el mundo. Dlatego papież mówi o konieczności obecności Ducha Świętego w Kościele i w świecie. Por eso le pide a la renovación carismática que compartamos con todo el mundo el bautismo en el Espíritu Santo, no solo con el grupito de oración, con mi comunidad, sino con la Iglesia y con todo el mundo. Dlatego papież Franciszek prosi całą odnowę w Duchu Świętym, żeby podzieliła się chrztem w Duchu Świętym z całym światem. Hay una necesidad del Espíritu Santo en el mundo para resolver estos problemas Żeby rozwiązać te y para que problemy el w reino de świecie, Dios se extienda. potrzeba Ducha Świętego w świecie, żeby wreszcie Królestwo Boże zaistniało. ¿Por qué el Espíritu Santo? Por dos razones fundamentales. Dlaczego akurat Duch Święty? Z dwóch powodów podstawowych. Primero porque aporta creatividad. Bo Duch Święty ma w sobie wielką kreatywność. El Espíritu Santo despliega todos nuestros talentos, esos que Dios nos dio. To Duch Święty rozwija w nas wszystkie talenty, jakie w sobie mamy. Y entonces, a través de nuestra disponibilidad, de nuestros dones y de nuestros carismas, crea formas y modos nuevos. Dlatego przez te charyzmaty, które mamy, przez talenty, które mamy w sobie, rozwija swoją obecność w świecie. La otra cosa que el Papa Francisco cree que es buena para que el Espíritu Santo se despliegue en nosotros, que nuestros talentos se desplieguen, es la unidad. Drugą rzecz, którą papież Franciszek nam podpowiada, żeby te dary Ducha Świętego się rozwinęły, jest pokora. En unidad, la acción del Espíritu Santo es más eficaz. Działając w jedności, Duch Święty daje nam tę pokorę. Y esta es una verdad que la Iglesia conoce. A veces, viendo la renovación carismática en los lugares donde las conozco, de algunos lugares del mundo, tengo la imagen de la renovación carismática como un carrusel, una calecita. ¿Se entiende qué es un carrusel? Czasami jak patrzę na różnego rodzaju ruchy odnowy w Duchu Świętym, to porównuję to do karuzeli. En un carrusel hay luces, hay música, hay alegría, hay contacto. Na karuzeli zawsze jest dużo światła, dużo muzyki, ludzie się kontaktują z sobą, jest dużo kolorów. Pero gira sobre sí mismo. Ale karuzela zawsze się krąży wokół siebie. No va a ningún lado. I nie pójdzie w żadną stronę, wokół siebie się kręci. De hecho, algunos, después de algunas vueltas, se aburren y se bajan. Dlatego niektórzy, jak się tak pokręcą na tej karuzeli wokół jakiejś tam osi, to wychodzą z tej karuzeli i gdzieś idą. A veces esos que se bajan son reemplazados por otros. I oni chodzą z kąta w kąt. Necesitamos dar un paso más. Está bien la alegría, está bien las luces, está bien el movimiento, pero necesitamos dar un paso más. W odnowie w Duchu Świętym dobrze, że jest światło, że jest muzyka, że jest ruch, ale musimy dać krok do przodu z tym wszystkim. Más bien les propongo pensar en un barco. Pomyślmy lepiej o jakimś statku, o okręcie. Un barco está compuesto por distintas partes. Każdy statek, każdy okręt ma różne części. Por ejemplo, el timón. Na przykład jest Por ejemplo, sternik, la hélice. jest to, co porusza wodę, czyli szruba. El casco del barco, el cuerpo del barco. To, co jest ciałem statku, czyli cały okręt, który płynie po wodzie. Y otras piezas, y otras piezas. I inne części, które składają się na statek, na okręt. No basta con tener todas esas piezas. Para que el barco flote y navegue, es necesario que esas piezas estén unidas. Żeby ten statek, okręt mógł pływać, te wszystkie części muszą być z sobą połączone i to integralnie, mocno.
Si las piezas no están unidas, el barco no flota y no navega. Jeżeli się nie połączy tych wszystkich części, to statek nie będzie płynął. Pero hay una cosa importante también más con respecto a las piezas del barco. Ale jeszcze jedną rzecz trzeba dodać, bardzo ważną. Las piezas deben ser distintas unas de otras. Jedna od drugiej musi się różnić. La hélice no es lo mismo que el timón, ni el cuerpo, ni el casco del barco. To, co steruje statkiem, nie jest tym samym, co nim kręci, czyli śruba nie jest tym samym, co jest korpusem statku. Y la hélice no puede entregar su don si no está unida y si no es diversa y aceptada en su diversidad al resto del barco. I śruba niczego nie zrobi dobrego w ruchu statku, jeżeli nie będzie połączona z całym statkiem. Con lo cual necesitamos salir de calecita, de carrusel y convertirnos en barco, y para que ese barco navegue es necesario estar unidos y aceptarnos en una diversidad. Musimy wyjść z mentalności karuzeli i zbudować sobie mentalność okrętu, statku, tak żebyśmy czuli potrzebę jedni drugich i stanowili jedną całość. Una diversidad que en la renovación carismática puede palparse, porque el Espíritu Santo produjo entre nosotros tantas expresiones distintas que a veces resulta difícil que juntas puedan trabajar, colaborar y fraternizar. Czasami wydaje się, że mamy tyle charyzmatów, tyle w sobie różnic, że nie jesteśmy w stanie współpracować, ale to jest konieczne, byśmy się połączyli i zjednoczyli w działaniu. Pero el Espíritu Santo es el gran armonizador de todas estas diferencias para convertirnos en una unidad diversificada. To Duch Święty w tej jedności, w różnorodności może nas zjednoczyć i połączyć nasze siły. Así que sobre el tema de la unidad es fecundo que estemos entre las distintas expresiones juntos, colaborando en el mismo barco y siguiendo las instrucciones de un único capitán que es Dios. Bardzo ważnym jest, jeżeli mówimy o jedności, żebyśmy stanowili taką właśnie jedność połączoną pod jednym kapitanem, którym jest Duch Święty. Y esta exigencia de unidad no anula para nada las particularidades y las formas de cada una de las piezas del barco. Ten wymóg jedności nie niszczy naszych różnorodności i tego, co w sobie nosimy. Les da sentido y es una oportunidad para que el Espíritu Santo haga cosas extraordinarias entre nosotros y a quienes nosotros dirigimos el anuncio. Ta jedność spowoduje, że będziemy bardziej wiarygodni i będziemy mieli w sobie większą siłę. En relación a la unidad con otras iglesias cristianas que comparten la experiencia del Espíritu Santo, Musimy się skierować także w kierunku jedności z innymi kościołami, które mają także doświadczenie Ducha Świętego. les cuento que hace unos 20 años en Buenos Aires comenzamos a tener una relación entre la renovación carismática y algunos pastores pentecostales respetuosos de la Iglesia Católica. Kilka lat temu w Buenos Aires rozpoczęliśmy wspólną współpracę z różnego rodzaju odnowami, charyzmatycznymi ruchami w innych kościołach, w kościołach ewangelicznych. Esto comenzó tomando un café y luego orando juntos. To No era rozpoczęło się el od diálogo spotkań, oficial. rozpoczęło się od spotkań i od wspólnej modlitwy. To nie była jakaś mieszanka wyznań, ale wspólne spotkania i modlitwa. Era un diálogo fraternal, cristianos compartiendo tiempo, experiencias y oración. To był dialog braterski, gdzie spotykaliśmy się, mieliśmy wspólną przestrzeń, wspólny czas, dzieliliśmy się doświadczeniem. A los pocos meses de estos primeros encuentros, de estos primeros cafés,
tuvimos un encuentro de 1000 personas en la Universidad Católica. Kilka miesięcy po takich spotkaniach pierwszych mieliśmy spotkanie kilka tysięcy ludzi na Uniwersytecie Katolickim w Buenos Aires. Y desde el año siguiente fuimos a un estadio cada año. I następnego roku wyszliśmy na stadion wszyscy razem. Lo que el Espíritu Santo estaba haciendo no fue proyectado por nosotros, fue una acción del Espíritu Santo. To było działanie Ducha Świętego. To, co On robił, my tego nie hamowaliśmy. On działał. Contamos lo que nos estaba sucediendo, que se nos iba de las manos, las multitudes y las cantidad de cosas que sucedían. Al cardenal, el arzobispo de Buenos Aires, que era el cardenal Bergoglio. Opowiadaliśmy wtedy to kardynałowi Bergoglio, wtedy gdy był jeszcze w Buenos Aires, że o tym rozwoju, o tym, co się działo. Y desde entonces nos acompañó en cada uno de esos encuentros que tuvimos hasta que se fue a Roma. I kiedy się podzieliliśmy z nim w tamtym czasie, to na każdym takim spotkaniu był obecny. Yo les deseo que ustedes también puedan recorrer un camino como este, que no tiene por qué ser como este, sino tiene que adaptarse a la realidad de cada lugar. Także życzyłbym wam tutaj wszystkim obecnym w Łodzi, żebyście weszli na taką samą drogę, mieli to samo doświadczenie. Y que por ahora el fin, el objetivo es el camino. I żebyśmy weszli na taką właśnie drogę. No estamos nosotros llamados a discutir cuestiones teológicas y ver quién tiene la razón. To nie my jesteśmy powołani, żeby zobaczyć, kto ma rację, czy rozstrzygać problemy teologiczne. Estamos llamados a compartir el camino, a orar juntos. Jesteśmy po to, żeby wspólnie iść drogę, pomagać nam i iść razem. La historia de las diferencias entre las iglesias cristianas tiene siglos y siglos de muchos fracasos y divisiones. Historia podziałów w Kościele jest bardzo długa i ma wiele przyczyn, które się akumulowały przez wieki. Hubo guerras y muchas muertes por peleas entre cristianos. Było bardzo dużo wojen religijnych między chrześcijanami. Esto sucede entre nosotros, sucedió entre nosotros, entre los cristianos. To się wydarzyło między chrześcijanami. Es un camino difícil, es un camino que podríamos decir casi imposible porque hay posiciones extremas en ambas márgenes. To jest droga trudna, niektórzy mówią, że nawet niemożliwa, bo jest bardzo dużo opozycji czy różnic i niechęci. Pero entre los que compartimos el bautismo en el Espíritu Santo a ambas márgenes es muy fácil dialogar y estar porque el Espíritu Santo hace el trabajo. Działanie Ducha Świętego, chrzest w Duchu Świętym otwiera nas na takie współdziałanie w jedności. No conozco bien la realidad en Polonia. Nie znam dobrze rzeczywistości w Polsce. Pero en algunos países es más difícil que en otros. W jednych krajach może być trudniej niż w drugich. En algunos países podríamos decir que es casi imposible que este diálogo se... W niektórych krajach mówią, że taki dialog jest prawie niemożliwy. Pero esta afirmación casi imposible encierra otra verdad en sí mismo. Jeżeli mówimy, że taki dialog jest prawie niemożliwy, to nas otwiera na coś innego, na coś więcej. Si es casi imposible, entonces es posible. Jeżeli jest tylko prawie niemożliwe, to znaczy, że jest możliwe. Sobre todo si el Espíritu Santo está en medio de nosotros. Przede wszystkim wtedy, kiedy Duch Święty jest między nami. Quiero contarles una historia real. Opowiem wam teraz historię, która się wydarzyła w Argentynie. Ustedes habrán escuchado que en la Argentina hubo una dictadura sangrienta en los años 70. W 70 latach w Argentynie była dyktatura, która miała wiele ofiar śmiertelnych przy rozlewie krwi. Las fuerzas militares secuestraban a los opositores. Siły wojskowe, wojsko porywało tych, którzy byli w opozycji.
y estos desaparecían, los hacían desaparecer. I ci Nadie más porwani, sabía nada de ellos. ci porwani znikali, nie wiadomo co się w ogóle z nimi stawało. Ni siquiera sus cuerpos eran devueltos a los familiares. Desaparecían, por eso se llaman los desaparecidos. Znikali, w ogóle nawet ich ciała nie zostały nigdy odnalezione, nie zostały oddawane rodzinie. Esto le sucedió a decenas de miles de personas. To były dziesiątki tysięcy osób. De un día para el otro, alguien no tenía a su padre, a su hijo, o a su madre, o a su hermano. Z dnia na dzień Desaparecía. znikali ojciec, matka, brat, siostra. Una vez terminada la dictadura, en tiempos de la democracia, hubo muchas organizaciones que se dedicaron a clasificar información tratando de encontrar alguna respuesta sobre el paradero, aunque sea de los huesos de esos desaparecidos, o de conectar. Wtedy, kiedy przyszła demokracja, pojawiło się wiele organizacji, które starały się wyjaśnić historię tych, którzy zginęli. Chcieli nawet znaleźć nie wiem, ciała, kości tych ludzi. O de conectar a muchos niños, porque cuando desaparecían a los padres, los menores eran entregados a otras familias o a asilos de niños. Wtedy zajmowali się także odnalezieniem dzieciom właściwych rodzin, bo wtedy, kiedy się ginęli dorośli, dzieci zostawały sierotami, były oddawane innym Y rodzinom. esos hijos nunca conocieron a sus padres. I te dzieci No sabían quiénes eran. nigdy nie wiedziały, kto był ich właściwym rodzicem. Ni siquiera tenían una identidad propia porque les había sido cambiada. Nie mogli nawet odnaleźć swojego własnego życia, bo im zostało stworzone nowe, zmienione całkowicie. En una de esas organizaciones donde clasificaban información, iba acudiendo la gente que buscaba información sobre sus familiares. W jednej z takich organizacji pojawiały się osoby, które szukały tych dzieci, szukały wyjaśniania całych historii czy szukania ciał. Los días martes coincidieron dos jóvenes mujeres que buscaban información. W jednej z takich organizacji spotkały się dwie młode kobiety, które szukały wyjaśnienia historii. Cada una buscaba información sobre sus padres. I podzieliły się informacjami z tym, co wiedziały o swoich rodzicach. Y semana tras semana fueron estableciendo una amistad entre I ellas. tydzień po tygodniu nawiązała się przyjaźń między tymi dwiema. Compartían sus expectativas, Mówiły o swoich przyszłościach, o tym, czego oczekują, sus historias, swoją sus historię, historias swoje y nadzieje. la información que iban recolectando. I tak zgromadziły każda w sobie te informacje, którą przekazywała druga. Y un día, al ir compartiendo la información, I jednego dnia wtedy, kiedy tak się dzieliły tym, co w sobie nosiły, descubrieron que el padre que cada una de ellas buscaba era la misma persona. i wtedy się przekonały, że miały wspólnego ojca. Przez to właśnie, że się dzieliły i rozmawiały. Buscaban al mismo padre y entonces se descubrieron que eran hermanas. Każda szukała swojego ojca, ale wtedy, kiedy się dzieliły, doszły do wniosku, że są siostrami. Imaginan ese momento Wyobraźcie donde se sobie ten descubren moment, hermanas porque se dan cuenta que esos que buscaban en realidad era el mismo padre. wyobraźcie sobie ten moment, kiedy one doszły do wniosku, że tego, kogo szukały, to jest ich wspólny ojciec. ¿Cuánto se resolvió en un solo instante? Identidad, sentirse hijos y sentirse hermanos. W jednym momencie rozwiązał się problem ich tożsamości, tego, że się czuły córkami, tego, że się czuły siostrami. Eso mismo nos pasa a nosotros, los cristianos, cuando iniciamos un camino y cuando buscamos juntos al Padre. To samo może się wydarzyć dla nas, chrześcijan, jeżeli idziemy razem i szukamy tego samego Ojca. En cuanto hacemos eso, nos descubrimos hermanos. Jeżeli to zrobimy, wejdziemy na wspólną drogę, odkryjemy, że jesteśmy braćmi.
Y si tenemos el mismo Padre y nos descubrimos hermanos, entonces somos familia. Jeżeli mamy tego samego Ojca i odkryjemy, że jesteśmy braćmi, to znaczy, że jesteśmy jedność. Y ser familia es una fuerza extraordinaria. I być rodziną to jest siła naprawdę ogromna dla nas wszystkich. Creo que me están diciendo que tenemos que terminar. Pino. ¿Hay mensajes? Ok. No, yo terminé. Mówi, że już zakończył, także zeszło się nasze pragnienia i jego też.